Maintenant, nous allons prendre une conteuse professionnelle. Vous allez la découvrir par sa beauté, sa rondeur, celle qui incarne la beauté béninoise. Je voudrais que nous accueillions avec un grand bruit Charelle Tété Roumor. Là-bas, m'a-t-on raconté, la terre était transparente comme le sang des dieux et la terre transpirait comme le sang des baobabs aux fleurs blanches. C'était au temps où l'on ne savait pas compter le temps, à l'aube des temps. Et au pied des montagnes dans la Takora, dans le nord du Bénin, vivait un grand peuple d'albinos. Ils étaient beaux, ils étaient grands, ils étaient blancs, ils étaient comme le jour. Ils vivaient tout blancs, dans d'immenses champs de mil et de sorgho, comme d'heureuses graines dans la grotte pulpeuse d'une papaye. Rien ne leur manquait, rien. Même pas le désir de voir en plein jour le rêve courir, voler, flotter, flâner devant leurs yeux. Et d'une saison à une autre, un vent frais et un bonheur laiteux soufflait dans les tresses de leurs femmes. Une nuit, le plus jeune des princes vint s'accrocher à la barbe de Lissarosou, le roi des albinos, et d'une voix douce lui demanda: « Père, d'où sommes-nous? D'où venons-nous? Qui sont nos ancêtres? » « Mon fils, dit le roi, demain tu le sauras. On n'en parle pas la nuit. » Mais au fond, le roi n'y avait jamais pensé. Il éprouva une telle honte sous le regard de son enfant qu'il ressentit un grand abîme se creuser dans son esprit. Cette nuit-là, il ne dormit point. Très tôt le matin, le roi fit appeler les spécialistes. Les griots qui se souviennent toujours, les vieillards qui savent tout, les marabouts et les devins qui savent parler avec la nature. Marabout, sage, devin, griot, dites-moi, d'où sommes-nous? D'où venons-nous? Qui sont nos ancêtres? Ces hommes tressaillirent. Certains racontèrent qu'un oiseau grand comme le ciel avait par une chaste union fécondé les montagnes pour donner naissance au peuple blanc des albinos. D'autres racontèrent qu'un baobab par un coup de vent avait laissé tomber des fleurs blanches qui ont donné naissance au peuple blanc des albinos. Mais le roi, très peu convaincu, se contenta de murmurer « folie d'imagination ». C'est alors que le plus jeune des princes se leva et parla comme un oracle. J'ai lancé les collats divisés et les dieux ont parlé. Parle, je t'écoute, dit le roi. Une fleur noire florira dans le blanc de vos yeux. Une enfant naîtra de la graine. Elle sera noire comme l'ébène, mais brillante comme un albinos. On l'appellera Sika. Elle est notre source. Elle est notre origine. L'assemblée des sages et des vieillards fut offusquée par ces paroles et le roi dit en ricanant: une fleur noire, née d'un peuple d'albinos, d'un peuple éclatant, d'une si chatoyante blancheur qu'il est beau ce rêve. Le devin posa les yeux sur la reine. La reine baissa le regard et son bas-ventre tressaillit. Depuis 9 lunes, elle attendait la naissance d'un bébé. La reine se leva, s'allongea au milieu de l'assemblée. Son bas-ventre se gonflait, se dégonflait. Une vieille femme vint lui appuyer sur le ventre avec une délicatesse caressante. Allez, pousse. Pousse, ma reine, pousse. Vas-y, pousse. Ton enfant va naître, pousse. Pousse, ma reine, pousse. Pousse, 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 pousse. La reine
inspirant profondément, expulsa au dehors un bébé tout noir, palpitant de contorsion comme un python noir, jeté sous le regard de la lumière. La vieille sage-femme recula, ses oreilles rougirent. Elle se mit à hurler. Il est noir. Le bébé est noir. Jamais un enfant noir n'a vu le jour dans notre peuple. Furieuse d'avoir vu la première un bébé couleur d'ébène, elle saisit le bébé au cou, le roula à terre en hurlant. Retourne, retourne, retourne d'où tu viens, bébé de malheur. Et le bébé vagissait tout doucement comme si dans chacun de ses souffles, elle portait le souffle immense de l'univers. Le roi des albinos se leva et parla. Cet enfant que j'attendais, qu'attendait mon peuple, il est là et malheur à nous tous. Les mauvais génies ont laissé sur son corps les noirceurs de la nuit. Cet enfant n'est pas ma fille. Aujourd'hui même, cet enfant sera sacrifié à la forêt. Saisissez ce bébé et immolez-le. C'est alors que de la foule surgit le devin qui avait annoncé la venue de cet enfant. Il s'écria, non! Non! Personne ne sacrifiera cet enfant. Personne. Votre peau est blanche, mais votre cœur est noir. Cet enfant porte sur la noirceur de sa peau l'histoire de notre race, l'histoire de nos ancêtres. Si vous sacrifiez cet enfant, son sang desséchera vos puits et vos sources. Et une canicule interminable asséchera vos terres et vos jours. Le roi ordonna d'attraper le devin et de l'exterminer avec l'enfant. Mais le devin prit l'enfant sous ses bras, traversant la foule comme un coup d'épée, s'élança vers la forêt. Le roi ordonna de l'attraper et de l'exterminer avec l'enfant. Le roi ordonna de les poursuivre. Mais le devin et l'enfant n'étaient plus là. Ils avaient déjà disparu et le vent effaça leurs traces. Le roi interdit d'en parler et de s'en souvenir. Et plus personne n'en parla et plus personne ne s'en souvint. Lorsque le devin arriva au cœur de la forêt, il se pencha sur le bébé qu'il venait de sauver, lui cracha une goutte de salive sur le front et se mit à chanter au creux de ses oreilles. Tu es Sika, noire, mais blanche de lumière. Tu es Sika, tu es mon peuple. Tu es Sika, fille de la nuit et du jour. Sika, mère de l'amour, fille de la tolérance. Sika, la forêt te protégera, la forêt te nourrira. Sika, tu ne mourras ni le jour, tu ne mourras ni la nuit. Puis, il coucha le bébé au pied d'un arbre et s'enfuit de la forêt. Des jours passèrent, des nuits passèrent, des mois passèrent et des années passèrent. Là-bas, dans le royaume des albinos, les arbres avaient perdu leur feuillage. Les cieux avaient perdu leur nuage et leur soleil. La terre avait perdu ses fleuves et sa fécondité. Les bêtes avaient perdu leur poids et leur poil. Les enfants avaient perdu leurs dents et leurs éclats de rire. Les femmes avaient perdu leur beauté et leur bonté. Les hommes avaient perdu leur bonheur et leur virilité. C'était la sécheresse. C'était la famine. Le roi accepta tous les sacrifices pour conjurer le mauvais sort, mais sans succès. Épuisé, le roi fit appel aux devins. Mais les devins étaient tous morts. Seul comme un génie naufragé, survécut le plus jeune des devins. Il vint se prosterner devant le roi. Prince des devins, d'où nous vient-il tout ce malheur? La sécheresse succède à la sécheresse, la famine à la famine. Roi des rois, change ton cœur. Sache que la couleur de la peau ne change pas la couleur du sang. Sache que la couleur de la prunelle ne change pas la couleur du ciel. Change ton cœur et ton regard dès aujourd'hui. Et demain, tu verras le bonheur surgir à la lisière de la forêt comme une princesse noire, mais brillante comme un albinos.
Le devin parlait comme un oracle et sa voix résonnait dans le cœur du roi comme un coup de récade. Le roi changea aussitôt son cœur. Oui, le roi changea son cœur. Il ne voyait plus la couleur de la peau, mais le reflet de l'âme. Le roi changea son cœur. Et dès le lendemain, l'on vit apparaître du côté de la forêt une femme. C'était le matin. Elle était belle. Elle était comme le jour, elle était comme la nuit. Elle portait dans les bras des fruits dorés et dans les yeux un bonheur à partager. Le peuple des albinos courut l'accueillir à la lisière de la forêt et tous ensemble, ils s'écriaient: tu es notre source, tu es notre sang, tu es notre reine. Et elle dit: oui, je suis là pour renouer mon nombril avec le ventre de mon peuple. Déjà, une pluie orageuse s'annonçait sur le pays des sables faits. Bientôt, l'abondance des fruits chargera les bras des arbres. Le miel coulera des ruches et des roches. Le lait coulera du flanc des vaches et des ranches. Et l'allégresse éclatera au cœur de tous les hommes. Les hommes couleurs de nuit, les hommes couleurs de jour, les hommes couleurs de sang, les hommes couleurs de graisse de coq, les hommes couleurs arc-en-ciel, pour le firmament d'une humanité plus radieuse. Merci. Merci beaucoup. Merci de l'encourager, merci de l'ovationner. Infiniment merci.